Karacahisar kilit hükmündedir. Karacahisar'ı fethedersek Konstantin'e kadar olan bütün Bizans topraklarını ele geçirebiliriz. Hainleri temizledik. Şimdi fetih vaktidir. Allah'ın izniyle elimizden geleni yapacağız. Bu işi hiç kimseyi ürkütmeden yapacağız. Sen olabildiğince zayıf gözükeceksin. Hem maddi hem de ordu gücü açısından hiç kimse senden bir tehlike beklemeyecek. Uysal bir koyun olmayı beceririz. Güzel. Konstantiniyye'den gelen istihbarata göre Haçlıların yeni bir sefere hazırlandığını öğrendik. Bizi bu topraklardan kovmak niyetindeler. Biz de bu toprakları vatan kılmak niyetindeyiz. Bu sefer farklı Ertuğrul Bey. Bütün şer odakları birleşmiş. Bütün güçleriyle bize karşı saldırı hazırlığındalar. Biz Türkler de var gücümüzle şehadete koşarız o vakit. O yüzden hızlı hareket edip onlara set olacağız. Eyvallah. İstediğimiz tam da budur. Savunma düşman topraklarında başlar. Aksi takdirde vatan elden gidebilir. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyesin. Sultanımızın Konstantiniyye'deki gözü sana bir isim getirecek. Bu isim tapınakçıların casusudur. Şeytanın ta kendisidir. Maksadı topraklarımıza Haçlı ordularını girdirmektir. Sultanın Konstantiniyye'deki gözünü iyi tanırım. Tapınakçıların casusunu öldürmeden Karacahisar'ı fethedemeyiz. Nerede bulacağım onu? Nerede? Nerede? Dinler! Yakala o haini!